Soleil et son ombre malicieuse. Il était une fois un petit garçon qui s'appelait Soleil. Il avait un sourire aussi lumineux que le soleil. Il vivait dans une petite maison aux murs couleur pêche, entourée d'un jardin plein de fleurs et de grands arbres qui dansaient avec le vent. Tous les jours, Soleil courait pieds nus dans l'herbe, faisait la course avec les papillons et parlait aux nuages comme s'ils étaient ses amis. Un jour, en jouant avec un ballon rouge, Soleil remarqua quelque chose d'étrange sur le sol. Chaque fois qu'il bougeait, une tache sombre le suivait. Quand il levait le bras, la tache faisait pareil. Quand il tournait, elle tournait aussi. « Maman !» cria-t-il curieux. « Qu'est-ce que c'est cette chose qui me copie ?» Sa maman sourit en étendant le linge au soleil. « C'est ton ombre, mon cœur. Nous en avons tous une. C'est comme un miroir qui nous suit quand il y a de la lumière. » Soleil fronça les sourcils. Il ne comprenait pas comment quelque chose d'aussi silencieux et plat pouvait être à lui. « Et pourquoi elle ne me parle jamais ? Peut-être que tu n'as pas encore appris à l'écouter, » dit sa maman avec un clin d'œil. Intrigué, Soleil s'accroupit dans l'herbe pour l'observer. Il essaya de la toucher, mais ses doigts ne sentaient que le sol chaud. « Tu es réel ?» murmura-t-il. Et là, surprise! Une toute petite voix, comme un souffle de vent, lui répondit. « Bien sûr que je suis réelle. Je suis comme toi, juste un peu plus discrète. » Soleil sursauta et regarda autour de lui. Il n'y avait personne. « C'était toi ?»« Oui, » dit l'ombre. « Enfin, tu m'entends ?» Soleil ouvrit grand les yeux. « Je peux te parler ?»« Bien sûr, je suis ton ombre, ta compagne secrète. Je suis avec toi depuis toujours, mais tu ne faisais pas attention à moi. » À partir de ce jour-là, Soleil et son ombre devinrent inséparables. Ils jouaient à cache-cache, faisaient des formes rigolotes sur les murs et inventaient des histoires folles. L'ombre pouvait devenir un dragon avec de grandes ailes, une sirène qui nage sur la terre ou un arbre avec des branches immenses. « Tu es incroyable !» riait Soleil. « Tu peux être n'importe quoi !»« Presque tout !» disait l'ombre. « Mais seulement quand le soleil brille. Quand il fait noir, je me repose. » Un après-midi, alors qu'il jouait sous le grand chêne, le ciel devint gris. Le vent soufflait fort et la pluie commença à tomber. Soleil courut se réfugier sous le porche. Il regarda le sol, mais son ombre n'y était plus. « Ombre !» appela-t-il inquiet. « Où es-tu » Pas de réponse. Il la chercha partout, sur le sol, sur les murs, même sous la table du jardin. Rien. Son ombre avait disparu. Les jours suivants, le ciel resta gris et triste. Soleil n'avait plus envie de jouer. Il s'asseyait dans le fauteuil, regardant par la fenêtre, espérant qu'elle revienne. « Et si elle était partie pour toujours ?» demanda-t-il à sa maman. « Les ombres ne partent pas » répondit-elle en lui caressant les cheveux. « Parfois, elles se cachent, comme les rêves quand on se réveille. » Et puis, un matin, le soleil perça les nuages. Ses rayons dorés baignaient le jardin. Soleil sortit en courant, et là, sur l'herbe, allongée et tranquille, son ombre l'attendait. « Tu es revenu !» dit Soleil tout joyeux. « Je ne suis jamais parti !» répondit l'ombre. « Je dormais derrière les nuages. Je serai toujours là, même si tu ne me vois pas. » Ce jour-là, Soleil comprit quelque chose d'important. Son ombre n'était pas juste une forme noire. C'était une amie, une complice, une partie de lui. Elle était faite de lumière, de mouvement, de jeu et de silence. Depuis, chaque fois qu'il sortait jouer, il regardait le sol et disait « Prête, ombre ?» Et l'ombre, sans dire un mot, répondait « Toujours prête !» Parfois, il se cachait derrière un buisson pour observer les insectes. D'autres fois, il s'allongeait pour regarder les nuages changer de forme. Ils avaient même inventé un langage secret, fait de gestes, de pas de danse et de rire. Et même les jours de pluie, Soleil ne se sentait plus triste, parce qu'il savait que son ombre était là, quelque part, prête à revenir jouer. Car même dans le noir,
Les ombres nous rappellent que la lumière revient toujours. Et le soleil s'est caché, la lune est arrivée et le conte est terminé.